Kuriana ni halongon ni Tuhata, tongon bogok mai tato bagas soro ni Tuhata di Tikion, songonima nang namadohoti marhite multimedia, manang live streaming. Taparade maro harok pikirata, tapuk kama parminggota, marede sia bukwede 550 sia sarado tolu. Marhite-hite gori di bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor itu di perbadia na tumapalangi dohot tanon. Amen. Songonon ni tu Jehovah, yang go halak partigori mangududo, binahen ni parsihoho na marha perseaon. Alai anggo dihalak parjahat, dang ado kasonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madili hami, ujuro hapagusot tu hami. Jala asa unang magopo hubay kami, silehol-lehom muna denggani, ujuro pasu-pasum tu hami. Ramoti mahami, asa unang marpos niroha hami, tuarta na dihasianganon. Lehot dihami haporseaon, asa dohot tami parjabar sitianon nyak na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dimaita. Suri
patangi humma pati ni debata pati patuluhon dohot lapatanna. Pati patuluhon dang jadi dohono guar di debata yang gosoture dalanna. Ay hona uhum na dosugut akka namar sineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikod di habiari rohat tadi bata. Jalai kolong rohat tadi ibana. Asa unak kita olo mamurai manang manolon-nolon. Manang marujar-rujaran narwa. Manang mangaci marhite-hite guar di debata. Ai dinatar sosak do ditangiang doho dipuji-pujian do si dohonon guar di debata. Atong mangidogogo mahita tu debata laho mangulaho patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon naho partu patik ni. Amin. Maret de mahita. Tatopoti madosata nagodangi mertangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha naso murung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon. Ro tujuluni habang so habadi ommi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masay jot warsahi hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabainan nami naroai, dakku haholongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosud diri nami hubaik kami, dibaheni tamadoh narimasmu jalahum hami, tu hamatean seliling ni liling nai. Alai namar para burusat Tuhan mahami asi marohami se sama dosa nami saluhna sayurupi mahami bau-bau rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amet tabegema asesan ni dosata baga-baga taringot tu asesan ni dosata mulu tungadong manangisi namar dosa adong do pangodianat tadi amai
Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jalaibana do pardenganata taringot tudusata. Alai dada hola taringot tudusata. Doho do taringot tudusani saluhu pertibion. Hasangapa madi debata nadigicang. Amin. Maret de mahita. Turpuk epistel di minggu tasadarion ninet 2 Korintus 4 ayat 10 tolu sahat tu pasal 5 ayat sada tajahama marsika soring alai tongdo tod diha porsiauni di bagasak kami hobar tunata surati na porsea duau ubain na huatahon hami pe na porseado ubain na dohot tami makatahon. Allah huboto hami nang paheheon Tuhan Yesusi paheheon ido hami rapon Yesusi jala pajojona do hami rapon hamu. Alai saluhu nai alani hamudo asa asini rohai nalam tu kadana dibahen na torop makorhon hamuliateonna na sumurung bahen asangapon ni debata. Dibaheni dang marna loja hami alam tu burukna pehajol mau nami pardurui anggo parbagasani hari-hari do dipain baru. Ai hapursohon nami namartiki jala naniak porsanon ido patupahod di hami hasangapon na sumurung na lumobi hamuliaonna na saliling-lilingna. Allah hotai lihon hami naso taridai datung na taridai ay parsatok kinan do na taridai alay manoktong do di saliling-liling na naso taridai. Ayod do huboto hami dinatanggal bagas parlapay-lapayan nami nasiat tanoon adong madihami inganan nasiat debata bagas naso pinukan itangan namia saliling-liling na di Banua Gicang ido sahakna mertua do akan atau manghiu kata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Namo
sa tidakkom maha porseotay, songon nahin tidakkon nidong atas sa porseon disadok pertibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suhatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ini debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe siya tol di porbadia, adora sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na birni, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana dihau pinorsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patoluho, na manai tu surgo, lau hudlu tu siamu ni di bata Jehovah, amanai pergogo na suhatu dosani, isima imana pa mamula so tu tanah ono, manguhumi halak na mangulu dohok na mate, au porsea di tol di purbadia. Jala adok sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohot dia sisahan di dosa, dohot dihatai na madog, mula mangulu doso daing ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Tapi bagaimana ede puji-pujian sia kor lansia, las diuduti manot dohot kor ama wilayah sada.
KOR Wilayah Sada.
Tabi kemate tikta di bagas mingguan. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Paduahon Dung Trinitatis, Sia Juni 2024. Topik Minggu, dipergogoi Jehovah do naposona. Kosong sada, padidion nabadia khusus. Huria nunga patupahon padidion nabadia khusus. Tu sahalak yanakon ni huriata di hari Minggu sedarion Sia Juni 2024 di permingguan pukul 7.00 WIB 02 Sidi makatidakon haporseaon. Huria patupahon Sidi makatidakon haporseaon tu sahalak yanakon ni huriata na tertunda di minggu nasalpu 26 Mei 2024 siala hurang sehat. Di patupa di hari Minggu sedarion Sia Juni 2024 di permingguan pukul 10.00 WIB 03 pertangyangan wilayah. Huria naing patupahon pertangyangan wilayah di bagasan samingguan Imana Parjolo di hari Kamis tanggal 10 Juni 2024 di wilayah Pitu. Di bagas ni keluarga A. Doktorandus P. Sitinjak S. Boru Samosir Nahinan. B. Nyonya T. Silitonga Boru Pakpahan. C. Andri Sialagan Marni Japar Boru Rajaguguk. Di Patupa pukul 10.00 WIB alamat di ruang serbaguna. Napaduahon Sabtu 15 Juni 2024 di wilayah 2. Di bagas ni keluarga Evangelis Insinyur A. Gultom Boru Silitonga. B. Keluarga H. Gultom Boru Purba pukul 10.30 WIB maringanan di RSG. 04 Panitia Pesta Gotilon 2024. 04 sada di hari Minggu sedarion Sia Juni 2024 dung sidung ibadah siang jam 10 WIB panitia patupahon rapat pleno namaringanan di RSG masuk pukul 12.00 WIB sampai 16.00 WIB. Pinangido tusude panitia asaroma dohoti rapoti tiktingomma sekaligus undangan. 05 Dewan-Dewan 05 sada Dewan Marturia. Seksi musik kunjungan gerejawi Kor Gita Kasih. Kor Gita Kasih HKBP Pasar Minggu lahodo mengibati huria HKBP Tangerang Kota. Di hari Minggu sedarion Minggu Sia Juni 2024 di permingguan jam 10.00 WIB. Lahomat dohoti permingguan dohot mempersembahkan ede puji-pujian. Tatangnya kema asamardalan dengan kunjungani. 052 Dewan Diakonia. Seksi Kesehatan. Pemeriksaan Pap Smear. Tuak karuas perempuan naum mendaftar imatu kegiatan pemeriksaan Pap Smear na pengguna BPJS Kesehatan Aktif kerjasama dohot Prodia di Patupa di hari Minggu sedarion Sia Juni 2024 maringanan di klinik gereja mulai pukul 7.00 WIB 06 dana nasorang. Di basa-basa hotu hatta dosa dana bawa di hari Sabtu 1 Juni 2024 di keluarga Epantri Manurung, Inang Nopa Arisandi Boru Damanik. Alamat Jalan Kemuning Opat A nomor 14 F, Pejaten Timur, Pasar Minggu, wilayah Pitu.
hipasdo danaki songoninang natorasna. 07 ruas napida. Di hari Minggu sadarion sia Juni 2024, nungapida anggota ruas di Huriatta ima keluarga William Agus Tambunan, Dr. Diar Marina Oktipani Borsitanggang Doho 2 Halak Dana Nasida, alamat Grand Jagakarsa Unit D2, Jalan Jagakarsa Raya, Jakarta Selatan, wilayah 10 Tolu, Pida Tu GKI Kayu Putih, Pulau Gadung, Jakarta Timur. 08 Namar Bagas, 08 Sada Tikting Parjolo. Naing Majalo Pasu-Pasu Perboga Sema Heri John Ferdinand Simamora SH, anak Nyamata Harapan Henry Simamora Nahinan, Tubuni Nata Mariada Borupakpahan, alamat Gang Kujang Pitu nomor 376 RT 010 RW 007 Kujang Sari Bandung Kidul, Bandung, Jawa Barat. Anggota Jemaat HKI Dame Resort Bandung Dohot Orwana, Septina Lesensia Megawati Boru Silalahi SE, Boru Nyamata Joseph Linus Silalahi Nahinan, Tubuninata Heti Herawati Boru Sirait, alamat Kalibata Timur RT 004 RW 001 Kalibata Jakarta Selatan, wilayah Sia. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 pukul sia 00 WIB di HKI Said Nihuta Dolok Sanggul. 08.2 Tikting Paduahon. Naing Majalo Pasu-Pasu Perboga Sema Lewi Gabriel Marojahan Panjaitan, anak Nyamata Insinyur Aris Panjaitan, Tubuninata Rotua Katarina Boru Simangunsong, alamat Jalan Musawarah nomor 36A RT 007 RW 004 Jagakarsa, Jakarta Selatan, wilayah 10-2. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dohot Oroanna Tasya Pebrina Boru Huta Barat, Boruni Amatta Jepri Huta Barat Nahinan, Tubuni Nata Lasnur Maya Boru Sitohang, alamat Tanjung 8 Blok I nomor 6 RT 013 RW 002 Tanjung Barat, Jakarta Selatan, wilayah 10-7. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu, Pamasu-masuon Patupaon di hari Sabtu tanggal 15 Juni 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni Huriatta, Boy Mata Jaha di Tikting naungadong di Parade Huriatta, songonima Tikting dihita di bagasan samingguon, naik tabegema sosialisasi sian panitia pesta gotilon. Horas, selamat hari Minggu untuk kita semua, Amang dan Inang, serta saudara-saudaraku yang terkasih. Yang kami hormatin, Amang Pendeta Tambun, Amang Inang Paralado, HKBP Pasar Minggu, serta tua-tua nami, Amang dan Inang Ruas HKBP Pasar Minggu, serta yang kami kasihi, anak-anak kami semuanya. Saya berdiri di sini mewakili Panitia Pesta Gotilon 2024 HKBP Pasar Minggu. Di sini kami tidak bosan-bosannya untuk mengingatkan kembali kepada kita semua dan memohon kepada kita semua jemaat HKBP Pasar Minggu. Marilah kita ikut
serta untuk memeriahkan berpartisipasi dalam kegiatan Pesta Gotilon yang sebentar lagi akan kita laksanakan di tanggal 14 Juli 2024 di HKBP Pasar Minggu. Ini adalah pesta sukacita untuk kita semua. Ini adalah pesta ucapan syukur kita kepada Tuhan dengan cara bagaimana untuk menjalankan segala program-program Huria yang diwakili oleh dewan-dewan HKBP. Di sini juga ada kegiatan-kegiatan berupa bajar, ada untuk dari silua-silua wilayah dan peran serta daripada sintua wilayah kita. Bila mana ada saudara-saudara kita yang belum mengetahui, bisa menanyakan langsung kepada sintua wilayah kita masing-masing. Begitu juga dengan kepada tamu daripada HKBP Pasar Minggu, boleh ikut serta juga. Karena ini adalah pesta untuk HKBP, tetapi terkhususnya untuk HKBP Pasar Minggu. Tuhan Yesus yang berkatin kita semuanya, sehat selalulah untuk kita. Horas. Ta bigema de puji-pujian sekor merturia las diuduti menon sian kor ama HKBP Pasar Minggu.
Maret de mahita siap buku de 500 sada ayat sada do udukna huk pengupulian sada A do sada B. Dame nasmurung siasa luhut naroha, ima namaramoti ate-ate dohot di keramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin.
Salam jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Damang dok dainang nang songonia kadongan hatani tu hata di parminggota ima di minggu paduahon dung Trinitatis. Imana tak surat sian buku sada Samuel bidualu mamukamai sian ayat 4 satu ayat 10 sada ujahama dihita saluna tapayu tihut ma di bagasan rohata songonom ma di dok tisi dipangido Israel raja alani marluhut masa luhut akasitua ni Israel manopot si Samuel tu rama akanina nasida ma tu ibana idama nunga sarimatua anggoho jala akka anakmu dang dihut-ihut nasida akka dalammu ope pape madihami sedaraja asa ibana mahum hami suakson salut bangso parbegu alai sogoni rohani Samuel do hata na didok ni nasidei saileo madihami raja sada asa ibada mahum hami jadi martangi yang ma si Samuel tu Jehovah dungi nina Jehovah ma tu si Samuel tangiom maswara ni bangsoi di salut na didok na itu ho aida daho audo nabi nolokon nasida disi asa unang be au raja nasida sumantu saluhut pabahenana akka nabi nahen nasida olat niari ujuau manogion nasida ruar sian Mesir rasi rasa sadarion sai ditadikon nasida au asa mengoloi akka dibatasi leban suak songoni dibahen nasida nang tuho ope tangi omma suara nasidei asal takas di hati dako jala di pasingot totho tu nasida uhum ni raja nagumomgom nasida sogot dungi di patolas si Samuel masude hatani Jehovah tu bangsoi akka namangido raja sian ibana jala di dokma odo uhum si ingoton tu raja nagumonggom hamusogot buaton nado akka anakmu jala bahedonna mangiring-iring hureta dot hodana asa marlojong nasida di joloni huretana ido sahatna damang dot dainang akadongan sahaborsiao di bagasan Yesus Kristus di pargogoi Jehovah do naposona Tuhan menguatkan hambanya omma topik ni mingguta sadarion padohan namang do taminang naing mangodoh lo tuhita adong ma dua hal na parjolo amang do taminang babua dang adong siakita on nalias sian akka masalah dang adong nasiak kita lias sian akka haporsuo manang akka parukilon isi petaho hita amang dot taminang ahape nagabek pakarijota manang songodia pe pardo bakata bohita nang songodia pe akka parsarata manang akka ahape pangkata do jabatata na pasti sudedo hita amang do tabinang mangadupi imana parjolo nang dipabuat trupukot na paduahon namang do tabinang songon halak Kristek kita songon halak siu Kristus kita iko parsia do hita amang do tabinang pabuan na say donganan jalan na say pargugon ni dewata do hita mangadupi akka masalai mangadubi akka ragab ni haporsiwani manang meragam ni akka parukiloni jadi na dua hal hodo amang do taminang nanaing idahota sia trupukon
Jala ido takas na naing odola ni minggutta di apalah tikyong. Alani sakin dari doko kami dang adong nalias siak kita imasian masalah dot akka persoalan di golongan. Isi petaho halakna. Petaho jabatanna. Petaho dohonon akka pangkatna. Itu ida diturbukon namang dot taminang. Songon sahalak si Samuel namar gua si Samuel. Isi do si Samuel. Taboto do si Samuel lamang dot taminang. Samuel ima halak na diangkat ni debata gabe sahalak pahu malangidok di atas Indonesia hakim ima nau manguluhon bangsa Israeli mana mah hakim na parjolo taida diturbukon si Samuel sendiri anong do masalahna ragam do masalahna nang penasida di dongani debata nang penasida di pargoi debata nang penasida di pasu-pasu debata anong go persoalan na atik pe amang do tapi nang teida di bagasa turbukon persoalan nai dang sia dirinya sendiri bukan dari dirinya sendiri bukan karena perbuatan sendiri. Alani disukum matu hita boa amang inang. Adong do tabo to amang hita jolma nasodong masalah dapung diso. Pasti dong adong ati amang dong. Nasodong persoalan na di nguluon. Dana peda sorak pe ngapi toradong persoalan. Adi. Molo ada molo jok dia amang molo adong ra naso adong masalah di nguluon amang do termenang adong do dua naraate dua halate mulu sorong persoalan na dingoluon di hasianganon na barjolo ima jolma na taida na mardele-dele ni yate daong persoalan di siya mang do tawina harumodo peso na persoalan di mana itu kan harumanga peso persoalan do sida harumar pedak persoalan saruba mardus do di mana kan na badua na hamay dokon abelagi halak nang mati ate halak nang mati mah los manganggugi hita di jolo nei doholo sape habis ilulutai datung begon nei abeha amang adong tei damang do taminang halak na mati nagabe kompin ala ni tangyak ala ni aduktei serana dohonon ala ni gogo ni aduktei Roma namate setiap jo pasojo adung mi idang acik pinggolon ina mate iba alai sai di pamate ho museng ala ni adung mi ina museng ala ni kopin na danga dokan amang do taminang danga dong alai molo sehat do hita amang do taminang jalan normal do hita sokoncol mana pasti ikut tau do bido ragam ni hamaulan di goluon Tentu meragam do persolata. Tentu meragam do aka masalata. Tentu meragam do hapersuhon manang parukilon na tadopi. Adong go masalah ni sonarion ala ni pahebengon. Adong do boy ala adong do dohonon ala ni masalah si debu-debu sonarion. Belagi sonarion nanti amang do taminang yang masuk maka pas sekolah kuliah deh. Dia udah buomon, torang mau museng di paradopom matu, pesta gotilon, lam persoalan makan itu teh bang, itu teh, semekel juita sudah ngabiah juita, setelah persoalan kan, itu amang, Roma panitia kan, dua belas di kita, imamang, Roma pesta kita, soal nama las ni roy, itu tutu amang, lam tebak ke persoalan pak, masuk anak tatu kuliah di sana, kan itu persoalan sonario. Alani si debu-debu kan. Adong do masalah niaka setiap hita ke rumah tangga tak. Adong do masalah niaka ekonomi, adong do masalah niaka perkaryo do akan asik pe amang do terminang. Laos adong go museng masalah penolakan. Malang dibolokkon sonda di bagasan ditubukon. Ya do hamu tahe amang do tomunang girasau kamu songon narita ditolak manang dibolokkon. Ya do dirasau kamu songon dia do hacik ni na ditolak
manang na di blokot. Itolak ma contohna pangidoata. Itolak mamuseng sohon lamar so kita dohonon yang mengalului parkerijuan. Itolak mamuseng lamar tai. Dohot akan asik. Bohamang do inang. Pasti acik do ita de. Unang majui. Lau masau kita rap do dongata. Mana rap do sapunguan neng masuk kita. Isi hoina. Toritolak kita. Waduh. Pakilalat tamang. Pasti songon didok lagu yete. Ai dokon. Sakitnya tuh di sini itu. Acit do ina. Sampai dok lagu yete. Lagu pe sampai mandokon sakitnya tuh di sini nah. Baik kita mang. Tengok mamang molo pe acit. Memang molo tohodo hita hea ditolak malang dibolokon di sungatongan di nguluta malang dia kaparsawata malang sokot dia pe parngoloto tayo madang ngolak kita na merasakan sakitnya ditolak di batape hea ditolak apala di bata tai ditolak do abang omma taida dia ya pitui rota jaha dia ya pitui ido didok nakidisi dunginin na Jehovah matu si Samuel. Tangi om maswarani akabang sawarani bangsoi di salut ni dok nasida itu ho. Aida dah ho. Audo nabi nolokon nasida di si. Aku yang mereka. Ini udah pola hacit kita bang dota minang molo adok pepe nolakan hati. Janganlah langsung dohonon acik wata. Alani dia mang dota minang akadonga sa porsiaw di bagasan Yesus Kristus. Nakidulo ko kami maragam doa ka masalah na itadaudi, maragam doa ka persoalan na tadaudi, adong gumuseng masalah ni akaha, parian akot. So si Samuel na tajaha di bagas sa trupukon. I museng persoalan na. Bayak ko nakin penolakan di mana. Museng masalah parian akot. Anggo si Samuel taboto do nakidiso jol mana burju do ibana jol mana takas makabiara tu debata do ibana alai taida di trupukona mang dang di payut-iut geleng nada duai anggo pangalau ni si Samuel pangalau ni anak nai song pangalau ni bapak nai jala takas do didok di ayat sada satu ayat tolu adorang so trupuk tahun di pabangkit donian ima anak nai na duai ima si Joel do si abia gabe panguhum ni Batseba alaya do na tarida aidang diut-iut nak nai dalam ni amanai si Samuel ipola ni perak dohot ipola ni perak do nasida jala mancalo sisip do nasida papeholuhum jala abal do ia mang sokon na dok ni hit halak batak. Abal hiel. Amal dok ni halak batak. Dang dau tu bisian bonana. Omma pangalau ni anak ni si Samuel. Abal hiel nak di dok. Tung abal ma pangalau si Samuel sian anak nai na duai. Omma persoalan ni Samuel baik dia sebagai pemimpin juga sebagai seorang ayah juga dia. Dua persoalan. Alani buah. Adong duhi tamang do tuinang na mengalami song si Samuel lo. Pasti adong do ate. Contohnya lu jahita memudai anak ni halak. Ade. Saya pudai anak ni halak. Apa yang anak kota. Dang boy tak pudai. Saya tak budaya anak ni halak. Segala di pudatay gabi hase anak ni halak. Apa yang anak ta dang tak budaya. Lu jahita mengajari anak ni halak. Apa yang anak ni kita dang boy tak pasti ajar. Acik na ya ti amang do tamina te soni ya te. Apalah cit. Itulah. Songona dung ni kita songona tua-tua. Hacitia ma alani amang do tamuinang sa donga sa porsiaw di bagas Kristus molo tadok nakid dikijang adong dang adok sia kita nalia sian akka masalah dot akka persoalan di gulun toho doi
sangat benar. Alani persoalan nasionalion na pahasi kok kita saudara hola cara ni kita menghadapi masalah ini. Oma perbedaan kita. Bohado kita tutu menghadapi masalah tai. Alani siap kasus manang siap persoalan na dihadapi ni si Samuel di bagasa terpuron adong maju pakita 5 hal na bui na yang si pasyajarota molo ta adopi songon na masa di tonga-tonga ni ngulu ni si Samuelon. Song sebagai pemimpin di mana, sebagai seorang ayah pe mana, song sebagai dia pe hitabang. Oma adong 5 hal. Na parcolo ada di ulau di mana? Nah di ulau di mana ahama martangiang di mana? Berdoa dia. Odon na parjolo di ulau Samuel martangiang do ibana ido didok di ayat onomi jadi martangiang masih Samuel tu Jehovah dan nasi di ulau nasida parjolo alai martangiang to. Dan nasi alai amang do taminang so kita da jujut tabai tangiangi songon bahan serap doa ti. Olo do tangiak tai amang do taminang. Sipata songon bahan serap taboto do bahan serap bencedengan. Ala yang go si Samuel dangi bani mana song bahan serap tangiangi. Dung mentok sude baru pe hitam martangiang. Itu dah. Lao jotusan, ujungnya mentok, ujungnya toy mak parlobi tangan saya guru di homa Tuhan ini musik do, kan itu, do apa lagi utek, lo si batas ini, lao tusan, ujungnya gambar dilebe pitoridok gimana, Tuhan saya guru di homa golukonina, dan nagabe menghidup pangrubion, toridok ko saya guru tuh. Ido jod do tagiangi tabai namang songon baserap songon cadangan dung mentok kita baru pe martangiang anggo selagi adong pe jalan keluar dang lahu rohatta martangiang odo jod na terjadi di nguluta alai anggo si Samuel tangiang do parjolo di ulana sida alani hamu kadongan ikum marguru do hita tu Samuel. Dua dia jadikan menjadi pembuka jalan menembus bentuknya persoalan yang dia hadapi. Itu yang dibuat dia, Mang. Dua itu. Dang marlapatan namang dung martangnya kita gabe soalong persoalan daong amang. Unang apa yang idoko kamu amang di idoko pendida martangnya yang mehita. Todang ada persoalan daong. Dangan marlapatan dung martangnya kita dangan persoalan. Adong do persoalan. Alai marite martangiang nunga jumolo hita majalo panutrion sia Jehovah lau mangadopi akka namasa di tonga-tonga ni nguluta. Nah pada ahon namang do taminang ada di ulauan si Samuel. Nang peibana ditolak, nang peibana ditolak sebagai pemimpin, nang peibana mengadopi ragam sebagai seorang ayah. Nah parjolo di ulang dapat dua lima berpikir positif doi mana. Berpikir positif. Setiap persoalan nata adopi ikut berpikir positif do kita bang. Tidak do di bagasan turpuk ni bagasan not. Ketika Samuel larut di bagasan jut ni rohana. Ngapa lanjut rohana sampai didok nakit bangsoi angkat madi habis salak raja ina. Mebegi gebijut rohani si Samuel ala di pagi do ni bangsoi. Ama di togion Jehovah do ibana berpikir positif melihat persoalannya. Didok Jehovah matu Samuel. Songonon jala pola dua hali didok si debata tu Samuel. Tangiom ma soarani bangsoi. Saluhut na didok ni nasida tuho aidak tuhowi. Audo na binolokon nasida disi asa unang be au gabe raja nasida. Sampai didok debata tu Samuel.
Jojo do amang do tabinang maralo do tu pikirata na taida do na tabiki. Pasti do amang. Maralo do na taida do na tabiki. Alai ta coba maju berpikir positif. Judo dia rohata. Alai buhama bai do tadi. Dana jojo na tara do rohai ta amang do tabinang au do rada di dok dari si sainita ma. Ala nijut di rohata pitor na dokon ayaw dura di hatatai di sina. Pitorolo na dok soni hidok tanggapan ni si Samueli. Ay kipenolakan ni dok ni ay pagidon nami asa gabi razay na. Ira na gabi ditolak si Samueli dokon. Ayaw dura na ditolak na. Si pata pa ulo do sa si Samuel kita. Ayaw dura na dok na di siya ti. Habe dak kita ma. Bukan kita. Ido bahan ido di Jehovah tu Samuel dako audo ina ninna Tuhane alani amang doto minang bagaimanapun persoalan yang kita hadapi marilah kita berpikir positif. Unak tadok pitor langsung audo di hata-hatanya halakanin nah berpikir positif lah kita. Molo dung berpikir positif kita manakin di pargogo Tuhan ini kita. Napatuluan namang doto minang lo di lo si Samuel. Di lo na Samuel ima berserah diri kepada Tuhan. Molo di dok berserah diri, dada gabe menyerah kita teh. Berserah di dokon bukan menyerah. Berserah bukan menyerah. Berserah itu berarti natarajumi adong dope na malo jalan gugu siak kita menghadapi masalah. Itu molo berserah. Berserah diri kepada Tuhan berarti kita bersedia meminta petunjuk kepada Tuhan. Om mana pinatu pada Samuel ditupukon. Jala hobar petunjuk ni Tuhan ima ibana mengula jala patu pahon si patu pahon nai. Hobar ni petunjuk ima gabe margogo ibana. Ima diulau nasida. Jala ima na pinasa nasida tubang soy. Ngapa opaton namang doto minang idok unang panik kita. Unang jala tenang mahita. Janganlah kita panik. Ay sifatan na pito panik do kita. So kung kita mau contoh na madohonon tayo mamereng kita kebakaran. Do api na. Api nagibe. Nga api nagdibuat aik. Ala di panik dah. Sehingga dakta boto ahan na didok na. Sehingga dakta boto ahan na binuat di hita. Sehingga olo masih boto dakti boto ahana nang culota. Alani molo tenang do ita so si Samuelon. Gabi aha di boto ibana ma. Aha do nang sidohonon ni mana. Aha do nang diulohon ni mana. Aha nang dibuat ibada. Di boto ibana ma alani aha. Tenang ibana. Dang panik. So ni manang kita bang. Unang mapanik kita. Jalan napapudi amang napalimahon didok ibana ma songon ditubuk taom ma didok di pargogi Jehovah do hita Tuhan menguatkan hita iko porsia do hita di si amang do terminang datung di paluas Tuhan hita larut diaka paru kilo ni dirupi di hita kecuali na hita do na solo rupanna iyalah kecuali kita gak mau. On masada jaminan dihita tung songo dia pe dok ni paru kilo tanya mang dokter binang taingok ma songo di dok itu pukon di pargogui Jehovah do hita. Alani damang dok de nang na parpudi mana yang sidohonon itu pukta dia palatikyon. Kudang do akan atau do pinakisong doko kami di bagasan persoalan di ngulutas sinuaengon. Boy doi taida dia keragam ni namasa di tonga-tonga di nguluta. Boy doi ro persoalan ni sia tonga-tonga ni derita. Do sian luar ni derita be. Alai gumudang doi amang do tau minang persoalan ni do bebani ro alani akaha alani hagiot do keinginan diri ni tasa diri. Ay gudang do akan namasa di nguluon daksa dalat do di bagasat pikireta.
gabe tabain doi gabe buban di bagasan nguluto. Memang itu. Buban ni pikirat tahi dohono namang songon na sosadala do di bagasan dirita. Ujung na gabe tabain buban ni di bagasan dirita. Alani turpukon mabuak kita. Buhado mengatusi na masa di nguluon songon sada proses perjalanan di bagasan nguluta. Molope dang pas akada masa di nguluon namang do tamu inang. Molo pehirano sopas pagi dotai. Molo sopas pe dion ditikiot pitro aka paru kiloni di bagasan nguluton. Masa di nguluton di bagasan pikirata alai buhado bainota. Sonari suku-suku buhado bainota pahoton rohata laos ima dalata marpos ni roha di sakap ni debata. Atau ngamang dota minang ikut tubuh mah pos ni roha asa sakap ni debata mah na tulus di bagian rohata. Ikut tubuh mah pos ni roha di ita asa son di dok itu pukon ita asa di pargugui itu hatta ita mengadupi nasa perdalanan nguluta. Amin. Marta yang maita. Mau lihat mah di seluhutna alih Tuhan. Hupasatami tua dopamu nasun badiai. Di namanipat onomari mula-ulau kami. Songon panupagyomu pasu-pasum. Di tonga-tongan di ngulu nami gadup merasa sada do keluarga nabi be. Di dongani hodo kami. Di rupi hodo kami. Di pasu-pasu hodo kami. Di pada hodo kami akasian ragamnya kaparmaran. Jala di pada ho kami sian akapar saitan. Jala molo pe jupang yali Tuhan. Tongdo di pargowi ho diala di rupi ho kami. Ido dua tidak ko kami dia pelatikon di hari habadiamon. Di naro kami di bagas rom nabadion. Ima di napasaton hamoliton nami saluna le Tuhan. Marite pangalion diri nami be. Ima marite ede puji-pujian. Dot tangyang nami. Moliate male Tuhan upasatami Tuhan. Laos moliate mamusing. Di pasahato mali Tuhan hatam na badai nagabe si partugu kami si palabo hati-hati kami jala si pahot haporsyon nami di na yang madalani dope aka ari-ari nami tujuluan ni aryon nasa huboto kami dope aha na masa di tonga-tonga ni ngulo nami yon ido ali Tuhan na pinaajarhon ni naposom si Samuel ali Tuhan na di bagasan regam niya kaparukilo na sida di tonga-tonga ni ngulo na alay diajari hodo na sida di pargugui hodo na sida jala di leho kodo alay Tuhan sada parsiajaran na cay macay dinggan di tiki kami mengadupi akka parukilo ni alay pos marohan nami alay Tuhan asa song si Samuel mahami mengadupi perdalanan ni ngulo nami uju marukil hami ala niyaka perekonomian. Uju marukil hami ala Tuhan ala niyaka perkerijuan. Uju marukil hami ala Tuhan ala niyaka persahiton. Uju marukil hami ala Tuhan ala niyaka parumah tangkawan namion. Alai huwag kami mah di bagasatang yang nami. Tua dopan munasibadiyai. Asa ima ala Tuhan dalam nami mangido panuturion nasyakoy ala Tuhan. Asa homa ale Tuhan nama kerjai rohano pikiran nami. Asa unang jumulo pikiran nami do gugu nami. Hupangasok kami di tonga-tonga di ngulu nami. Alai homa ale Tuhan hupangasok kami. Alamolo hodo ale Tuhan hupangasok kami. Boy mahami ale Tuhan gebe uboto kami. Ahananay si ulon nami. Ahananay si buoton nami. Ahananay si patupaon nami uju mangadupi akan namasay. Di tonga-tonga ding ebe lamtang mahaposyon nami lam margugo mahami ali Tuhan ido didok hali Tuhan didok koko Tuhami parukilon naro Tuhami na buy do huto kami ali Tuhan alay pos marohan nami asa pasu-pasomu mali Tuhan
Disude aka ruas ni huriam haga bebe pasar minggon. Sian na me satu hami aka na tua asa totong ma ale Tuhan pargo gomu disude aka ulo nasida disude aka pardalanna molo di aka na tua nami di hatuon na totong ma ale Tuhan joloi laka nasida pargogoi nasida asa di hatuon na iboy nasida ale Tuhan dina marlas ni roha mendalani aka ngulung-nguluna molo pe jupang aka arsak ni roha di hami molo pe jupang aka parukilo di hami ajari hami totong asa totok kami marpangiduan tua dopamu nasun baidai moliate madi hole Tuhan marite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiah kami Tuhan amin. Taudu timba museng mari de mehita laos tapapuma piliata pa 2A do 2B. Pasu kami oh Tuhan, saya sehingga memi, saya ampehon tangan di Tuhan, lehon tua gogomi, di partirion pamaarhan, amaran dirasirohan, tuna pasti, tuna dari, kabe pangapuli. Pasu hami oh Tuhan, saya sehon memi, saya ampehon tangan di Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu hami oh Tuhan, saya sehon memi, saya ampehon tangan di Tuhan, lehon tua gogomi. Di partirion pamaarhan, monang dosa, di bangkomi parupusui, simbolis pangagoi. Pasu hami oh Tuhan, saya sehon memi, saya pehon tangan di Tuhan, lehon tua gogomi. Pasu hami oh Tuhan, saya sehon memi, saya ampehon tangan di Tuhan, lehon tua gogomi. Di partirion pamaarhan si patu pada Baik mahatami sartu rohani nama siosowani. Pasu hami oh Tuhan, saya sehon
lewat tangan-Mu Tuhan, lewat Tuhan gogomi. Masuk mahita tu acara nama katida kon haborsial tu sahalak ni anak ni rasta menguruti ima di minggu nasalpu nasaboi nasida ala ni pasaiton ala ni pagi doma ima anak kami si Jordan supaya maju ke depan untuk maju ke depan. Berdiri. Dan kami juga minta orang tua untuk berdiri di tempat. Kita bernyanyi dari Bukende nomor 148 ayat 3. Amiol sude siana makakungami jadi sari honon nami nakanami yo natujolo marhite-hite guarni dewata ama anak doho todi perbadia. Amin. Hamu alina torasni dadanawon di dahamudo iana komuna haholongan ni rohamuna jong-jong dison. Tama jumolo mandok moliate hamu sadario tu dewata alani sudi asini rohana nasailaun. Ai di pangulu do nasida rasi rasa nuaeng jala sanga di boto nasida hatani debata doh dalan Tuhan oluan alai tamado ingoto muna sedarion aka pabahena muna tu aka anak komunaon aidang dilehod debata aka dadanot tu hamu asa adong donga-donga muna maula ulau saping alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida manghyuton hatani debata ido ubahen nadilehon ditangya ko kamudo ganup ari yana komunaon nasailaw asa unang mago nasida molo dihilalahamu nuaeng hurang di pabahena muna taringot tuaka yana komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti hasalamuna martangyang maita.
Ale amanami anak amani nasa na targuar ama di banu gijang doho di tanoon. Saya tangio matang yang namion. Jakom ma akka da danakon gabi yanakomu. Asi maruham leo matod di parbadiai turana sida. Asa gabi si siamu na sida rudi sa liling ni liling na. Molotung na hurang na sida. Pabahenan na sida na sailaw tu na sida. Say sesa may. Say unang matargasip na sida. Jala unang loas mago manang isi siya na sida binahin ni pangalaw nami. Asi maruham. Sahat tutangamu mana sida maritihite anakmu. Tuhan Yesus Kristus tuatai. Amen. Hudul mahamu na toras. Hamuna hinolongan ni dibata na dojong doho nuaing di jolo ni dibata na mamereng terus tu bagasan rohamuna doho tu jolo ni hurei nunga diboto hamu lomo do gogo sogo ni rohani dibata dang tarbahen hamu be marsidelia sogo diari parumen molo ingot rohamuna diaka ari ninggolumuna naung salpi. Tama mandok mau lihat hamu tu dia bata ala ni sudi asini rohana. Jala molo di ngot hamu akka pabahena muna nasoture. Ima neang do langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi salhut dosa muna. Tama marsak be roham sedarion marningoti. Buan hamuma luhut nai tu Tuhan Yesus. Asa disesai ala ni udarna na use humoko pardusa na manopoti dosana alai pauba hamuma rohamuna uhut pukka hamuma parange na baru holat nion sedarion asa dalam muna dalam nagugoti na mahapatea Tuhan uluan salililingna atong alusi hamuma na husukunotu hamu di jolo ni debata doho di jolo ni akka napung dison na parjolo di para tutu roham do hata ni debata na giduromi na sailon ido dalam Tuhan ngoluani alusna di para tutu rohaku do na paduao olo doho sian nasa roham tu modal hon salu dosa jala olo doho tujuluanon mangiuton hata ni dibata rodi hasusu dan ni bohalmu alusna naulo doao napatuluon olo doho maka ngauluton paporsiaon nasitongi nahina tidakon ni huria Kristen Protestan soon natar surat di pada Nairobi doho nai pada nai baru alusna naulo doao atau marpada dohamu nuaing doho debata nabadiai di jolo ni hurion tung unang ose hamu saya berjumah hamu marningot salut nei asalam hot haporsiom muna martagi yang maita ale amanami jala debata nami suruh todim to di perbadia tuhanami bi maritihite Tuhan Yesus Kristus Hulio kami marohanami bahan inganamu olat nion rodi saliling ni lilingna. Suraton jala sahabi matusi sudi nang huloi hami. Say paujung maulaon na pinok kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sudina. Unang tu hamaguas sugot manang isi siak kamion. Togu jala iring-iring hami mahami ganup ari. Asa saat kami Tuhan nguluan naso rasuda maritehite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atau hati dakom majolo hata haposyatai dokma.
Di sini. Manghumi. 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 Dok nama tu. Apa saya? Amanat Agung Jordan Rafael Hasibuan. Karena itu, selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kita seiman. Galatia 6 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku meruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kekuatanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian di bata ama, dohot anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di perbadia. Sai didongani maho maralohon nasana jahat, jala di pargugui maho mangulahon nasa nadinggan. Amin. Hamu akah pinarmaul ni dibata. Nungaga bedonga sahuria jala donga sapanga kamu mangaton parpadanan nabadiai. Narga situ tudo hamu ditubus. Unang oleh hamu bedosa do sibolis. Ramotan ni dibata do hamu maralon pargugui. Asal matotong rohamu na tu ibana jala togionon na do hamu masuk tu harajaon badua gijangi martang yang maita. Alai amanami na di banu gijang asi maroham dinasida akana pinasahat nuaing tuho. Sai ramoti manasida mariti-hiti to di perbadia. Sai pahot manasida di bagasan pada naung niulahon nasida nakin. Sai perbadiai manasida di bagasan hatam. Asa darida haporsion nasida tujuluanon maridihiti parange nadinggan. Amin. Ulah maho. Maride mahita sia buke de nomor 140 sia ayat sada laos jong mahita saluhna. Koma piliata tua dopani di bata martang yang maita. Ale di bata amanami na di bono gijang hodo harwan ni salu silion leon na dinggan do nasa ulibasa na maulitus.
Upasa tami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparsya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni Uriam doho di Portibion. Buhay marwa nami marhiti-hiti do dim. Asalamu dadahami gudang ni sileo-leomi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saat itu masuk satu alaya manami na di balugijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaon mo say saut malo manirham di manotongon soon na di balugijang lehom matuhami sedaryon hanguluan siya pari. Sisa madusa nami sa panesa nami di dusa di dungan na mardusa tuami. Una kami tugyon tu pangucunan palua mahami sian pangako. Di bagasad dami jala hamu maha pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala dipasong madamena tu todi munabi. Amin. Amin. Awas mahita selamat minggu tong mahu warau kami setulun asa totong mah songon dalat tahira pasikopon aka pesta gudilota asa tapasa mah songon amplop pilih syukur ta itu nih kerja tak songon ini mak buah-buah